Lelo pa 19 September 2025, Pastor Moses Shumba ali ndi uthenga opita ku Malawi Electoral Commission MEC kuwapempha kunena kuti tikudziwa ndithu kuti pena padakali pano mavoti amene mwawerenga simunamalize kuwerenga ndipo pa chifukwa izi simungalengeze amene wawina. Komatu chinyakaka wabwino mudakamauza Malawi ma updates kuti pa mavoti amene mwawerengawo akutsogola ndi ndani. Pempho limenelo lochoka kwa Pastor Moses Shumba kupita ku MEC ndipo timatangamaliza kulankhula Pastor Moses Shumba musatangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji Malawi omvera kuna kulikonse kumene muli lero pa 19 au September 2025 pamene ndi tsiku la namba 4 tikuchoka pa 16 pamene anthu anaponya voti yawo. Tikuwerengesa titu 16, 17, 18, 19 lero ndi pa 19 nditu 4 days. Poyamba ndifuna ndikamulemekeze Mulungu chifukwa cha zabwino zonse zimene akutichitira komanso akundichitira ine ngati munthu mtumiki wake, kundisunganso ndi moyo, kunditeteza, kundisamalira kuti ndikwanise ndithu kumayankhulana na Malawi tsiku ndi tsiku. Si ntchito yophweka kuyankhulira na Malawi kapenanso kulimbikitsani, zikungotengera zisomo zake. Nthawi yogona tili nayo yochepa kwambiri pa tsiku lililonse kufikira kumwamba kutanena kuti amen. Ndimangofuna kuti Amalawi ndinenepo ziwiri zitatu nditakhala chete mwina kwa masiku awiri osakuyankhulani potengera kuti pamene anthu aponya vote tinali ndi chidwi choti tiyembekezere timve kuti kodi ku bungwe la MEC litiuza zotani. Komano zosatira ziyakomba kuonesa kuti ndithu Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene akutsogola pa mavoti onse akawonkhetsedwa. Komano chilungamo sichikumveka bwinobwino kuchokera ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Tikungomva mwina kuchokera ku radio station ya Times kudzera kwa china Brian Banda ndi anzake. Komano MBC sikuulusa chilichonse. Zimenenso ngakhale ma observers zochokera maiko akunja zawakhumudwitsa kwambiri. Komanso MEC sakufotokoza bwinobwino kuti tidziwe kuti amene akutsogola ndi ndani, chiyembekezo cha Malawi chikhalepo tani. Ndimafuna ndipemphe amayi Anabel Ntalima chonena kuti Amalawi tu mitima yawo sili pansi. Amalawi akufunisa atadziwa kuti amene akutsogola ndi ndani. Sutakufuna adziwe kuti wawina ndi ndani chifukwa kuti simunamalize kuwerengera, koma kungonena kuti amene akutsogola ndi ndani. Zimenezo zimapasa chilimbikitso kwa Malawi. Ndimafunanso ndichenjeze kwa Mr. Andrew Mpesi, your time is over. Nthawi yanu yatha, musachite zinthu zopepera kumeneko kumafuna kuonongesa zinthu. Timadziwa kuti ndinu wa MCP, ndinu youth wa MCP, zonsezo timazidziwa ndithu kwambiri. Koma mudziwe kuti nthawi yanu yoti mukhoza kupanga chilichonse Amalawi ndikukukhulupirirani idatha. Panopa simungapange china chilichonse chodzimbayisa kuti Amalawi iso abwere mu ukapolo mu mavuto ayi. Ife tikugwada pansi mene ndikuitusa VN yanga bondo langa lagwada pansi kwa Mulungu. Choncho ine musone ngati zimene timapanga ife ndizopepera ndi zimene mupanga inuzo. Never. Mulungu wathu amamva, Mulungu wathu amaona, Mulungu wathu amayankha. Inu mudalira kuba pamene Mulungu analitsa kuti usabe. Inu mudalira kuti mudzimbayise siku imene munapita anzanunso anayipita chimodzimodzi. Inunso nkukhala wapansi pa anzanu koma simumadzidziwa. Ndifake mumayesesa kuti mwina mulese mukane makomishona a DPP amene apangidwa endosi anyowani kuakana chifukwa zoti sikulu yanu ndiyochepa, sikulu yawo ndiye pamwamba. Koma izizi Mulungu samayang'anira pofuna kupanga zinthu kuti uyu ndi wa sikulu, uyu ndi wosaphunzira, uyu amangopanga zinthu mmene iyeyo wamvera mkati mwake. Ndimafuna ndichenjeze kuti kuba kumene mufuna kuti muchiteko sizithandiza Amalawi. Komanso sikutheka mukadakhala ena mukadangovomereza chisankho chiyende mwabata ndi mtendere. Ndikufuna mudziwe ichi kunena kuti Amalawi ndi wokonzeka. Kukhala chitekonse Amalawi suti Amalawi akhachita kuti ndi zitsiru, akuyembekezera mwachidwi. Mukangodzimbayisa ndikuulusa zinthu zosakhala izo,
amalawi mwadziwa. Ndakhala ndikuyankhula mbuyo monse mukunena kuti kuno ku Malawi siku Mozambiki musiyanise kwambiri. Mwina zangofanana ma alphabetical order kuti ku Mozambiki amayamba ndi M, Malawi so timayamba ndi M. Koma muzoti M waife si M wamba. M waife ndi wamoto. M waife ndi otcha. M waife ndi owawa. M waife ndi opweteka. M waife ndi akaodzifere. M waife ndi obwera. Stonse mene tili mdziko la Malawi ndi obwera tindachokera mayiko osiyanasiyana, so mutitenge kuti ndife anthu opsa kwambiri muzochitika mumaganizo, koma timayamba kaita dekha. Ndikuyankhula izi mochenjeza kuti mwina simudziwa kuti amalawi akonzeka motani kunjaku. Amalawi akonzeka zinthu ziwiri mwachimodzi kuti zikhoza kuchitika, ndipo they are ready, they are about ready. Ndifuna mudziwe kwambiri fa kumene muliko mwina simungudziwa. Mukangowulusa masankho mopotoka, amalawi mwadziwa kuti amalawi si anthu aku Mozambiki. Mwadziwa kuti amalawi sanachokere mu dziko limodzi. Mudziwa kuti amalawi si anthu wamba amene ife timaganizira. Nchimodzi mene sankaganizira Richard Chimundupando kuti amalawi ndi anthu opusa, tikagayira ndalama basi amayiwala. Amalawi samayiwala. Amalawi ndi anthu ozindikira mwina kuposa anthu onse amayiko a dziko lapansi. Malawi ndi Malawi basi. Sapusidwa wapasidwa ndalama ndi ayiwale zadzulo, amene si Malawi. Ndipo amakupusise wewe kuti tigayire sidandaule tili nawe, by the end ndi zimene mukuziona basi. Ndiye musakhale chidwi, musakhale busy kuti muzisintha ma figures kumene koko kupanga zindizi ayi. Kumaliza ndipemphe mayi Adabe Mtalimanja kuti lero kusade, lero lachisanu lisathe tsiku likusade musanaulutse dzina la munthu amene wawina. Chifukwa komwe tikupitako muonongetsa zinthu. Sitikufuna zachibwana. Amalawi alirede panopa. Anthu akumudziwa, amalawi akudziwa potengera ndi mmene mafigures akuchitikira, akumvekera kwina kulikonse. Profesa ali patsogolo. Ndiye inu mungoulutsa, ufulu wokupasa kuti muulutse ndinuyo muli nawo, koma musapange dala zozimbayitsa. Mayi Mtalimanja bwerani poyera. Tikuyamikireni mwagwira ntchito yabwino, musayidetse ntchito yanu. Dzina lanu limakhala mkamwa mbuyo monsemu kukudzudzulani, kukuyankhulani zachipongwe, koma apa ziyeretseni. Ndi pempho langa. Ndikuyankhula izizi Mulungu amene ndimati ndiyankhule sinayankhule ndinu mboni. Amalawi nonse ndinu mboni. Koma Mulungu anati yankhula tsopano. Ndiye ndikuyankhula chimene Mulungu wanati ndikuyankhuleni. Sindikutukwana, koma ndikungodzudzula, ndikungochita warning kuti zikamba kuchitika musadabwe nazo. Matrika amene alifuna kupanga MCP kutenga ma-t-shirt nsalu za DPP nkwapasa MCP kuti akambe kusokoneza sizitheka. Inuyo muli ndi MDF yathu, ifenso tili ndi Malawi Defense Force yathu imene imayang'anira kuteteza amalawi alirede. Ndiye musaononge miyazi yanu chifukwa mukakhesako miyazi. Akamaombera anthu, akamagwira anthu, akamatibula anthu azikhala kutibula a DPP pamene a DPP sakupanga nawo zimenezo, atibula anu omwe a MCP. Izo ndi muzidziwe. Ndikuyankhula izi mosabisa kuti MDF ya Valentino Phiri singafe ndi MDF ya Malawi. Izo ndi muzidziwiretu. MDF ndiyo gawana, yagawanika, pali ya Valentino Phiri ndiye pali ya Malawi imene analembera ntchito ndi Malawi kuti ateteze Malawi. Ndimene ifeyo tikugenda ntchito hand in hand. Yanuyo ndiye kukasiya timene ntchito. So timangofuna izi muzidziwe. Ndayankhula makona onse ofunika kuti achitidwe. Lero lisanalowe dzuwali amalawi amve zosatira. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Ndikuyankhulira konkuno ku Malawi kuno. Ngati mungandifunenso namba yanga ndi imeneyo, 83303 ngati mulibe ya 9 imbani ya 8, ma 8 atatu 303 ma 6 atatu mundipeza 24 hours. Kwa mupange zimene ndakuwuzanizo Adabe Mtalimanja, leroli mulengeze anthu mitima ikhale pansi. Secondly, Daud Suleiman, usamale.
Daudi Suleiman usamale. Amalawi siwatengera kumtoso ngati maliro a njoka. I want to warn you by now. Mwapanga matriki anuwo uko ndi malemu chilima nthawi jayi. This is not the time now. Watch out.